Tubuh tanggal 21 bulan Sada 1940 di Huta Lubasai, terdiri tanggal 20 bulan 12 1941 di Huria HKBP Sikap. Macalo Sorak Malua tanggal 20 bulan 12 1957 di HKBP Sikap. Tarpasu-pasu tanggal 2 bulan 10 1904 Dohot Inang Rabenna Boru Manihuru. Tarpasu-pasu dan mengoca di situ tahun 1975. Jala situa lingkungan do damangon di Lubat Tonga-Tonga Sikamon. Jala pasiuma damang natahaholongyon sian haparhaladun tanggal sada bulan walu 2000 sian. Marjunggulu madamang natahaholongyon tanggal 24 bulan onom 2011. Nagursulo damangon bertugas di Huriata HKBP Sikamon. Ima riwat hidup maneng na jusur mulu ni damangon uju sian hatutuguna saat na bertugas di Huriata HKBP Sikamon. Mauliatan pinasahan dokata sahala mewakili parhaladu. Tamay taman na mauliatan Tuhan tak alabui mardalan tinggal akaulau natapatupang di sedario ima dihajajagar ni damang nataholongyo opartusima saluhutna tarlumubima di monasuhut siap kami parhalado saluhutna naturun kami berduka cita sedalam-dalamna ala takas di botol kami umumna akabar halado ala dongan nami don parhalado jala di boto kami na burjuro na bangun ala nima kami sangat kehilangan do jala na burjuro na bangun ala nima karena mobima di hamu pinoparna saluhutna di anak do di borun anggiat masong da bangun hamu saluhutna torok akapinopar jala akan burju jalan amalo dah bangun alanima siap kami saluhutna parhalado ruas ama ina saluhutna dadana naturut berduka cita sedalam-dalamna. Jadi tu somoni pehata siap kami siap parhalado gabe majalah horas mauliate diurut dari bahasa studio masa yang alani mara dihamua kang kinambi pakai bata nami so kami so ruas ni desa Sikamon so di mak kita pembangunan selama 2 tahun 2 tahun tunggu saya do dan mangon mengambil bantuan gereja dan lo di sini dihamua ke bata pun akan riku asal so tidak ini 2 tahun ulang kamu wakak dari mangiru Pasangoniwa dolo hululah atas yang kami luas bangunan yang ada na horas masyarakat kami. Songon mewakili suhud mendok kata pengampun sek kami jadi dihamu amanami inanami songoni terlebui mah di pengelolaan uria dia mata uruan mata patida melihat mah di sokoro nami kita sudi ala nausipul sudi angka pulau 5 perporak di abang nami na tuan jadi dihamu aman nami pandita nami siap kami tung adong angka na orang lebih jak kaulau langsung 5 di pangulau di abang nami na tuan nami di son say tuhat tama na pasal pokoni sudi sian tonga-tonga ta
asang giat tudengganna sudi aka poparan ni natutuon tujulan nerodope jaka harusok muna sudi amanami inanami termemadi pengulian huria amata uluan tison pada ngadong hata selain hata mendok melihat tu sudi kita ima sian hami mau lihat yang kita sudi horas. Pasaat masudina nahi nolsohon mi tu debata jahoba tandinggan pasai. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan Tay. Amin. Hatani debata babornaton perhalal itu hatta amanata maholongi di borminon tersurat di 2 Timotius 4 ayat 7 sonoma idon nunga hubasidum paraloan nalingani nunga hubawujun paralojoki ramok hubahen hapor siati ido sana dihita salutna tung tadok kita akka nama kapor siai Kristus tutubu ido sahat masa nani korana lumun iroha jud iroha di mulutna tung sabohape lujata mangula di hasyananon tentu adonggo partikir na barbudi saat di toma-toma ni mulutna ima hamatean tung ise pehika kadok di hasyananon tung nadenggar taula tung nasudenggar taula Tuhan tai parbinoto diregamnya kapakodasion ulawan suara do akan kapikiri odoroi sian roha perbagasan ni hazor mau parbinoto do Tuhan ta diregam ni bagasan roha pikiran pangulauta sarili di portipion kita tungise pehita tadok halang Kristus kita nama kaposi Jehovah alai osio maraporusan uhud maraliali di batahita sarili di hasil molo nidok hata ni lebatao nunga hubasinung paraloan na digdadi tungjuk rohatak ibayan akka natahakolongi sarili di muluna rapok kita otik na niulan na digdadi ingotot dui lau patudukon natahakolongi no dibata jalan mungkin bukas na ni gorang dok beragam na ni gorangna rap masih sesaat dosa rapor masida jalan hidung hata di debataun nunga hubasinung paraloan nadigani lapatanna di tonga-tonga ni ngulu ni sadok sudia kana mangulu di hasenanon tunggope taula nadigani hata di debataun madok unggodang mai pamujio panampao mabayan sangat dituhani nama nosohi
ula onotta asa onam tu bugicak iroha kita alam mulu tu bugicak iroha masa hamatean Tuhan tanah manotok poni mulu kita tak kui bedo onotta sesa jotik Tuhan dosaki salaki dugi borhat ausian hasyan anom dangdo sadok haputusanna di debata sadok pai ngotok kami mulu jumpang hamatean masohok masudi regam niaka pamulawan pamikirion pakobasyon parsaora paralialeon rapon amang na inaholongan rohanamyon positutudo rohanami surgo hasonana ilabumo siyamumo imainganan na patukomo dosa pangalusyon na saliling magulu raponina nami yanakon na guru na helana pahopuna nang sudepo para totong nang sisorokoma sa toktoma Tuhan margi kita niyang ng Panginoon namin so nung nga masih rasa dosa kami doon naman namyon upay na bulus doon kami paborhato ni mana saat ko tanganmu ilabungmu bahay ba Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin nang dia kapag kawasan ng ulaw